nan riba nos isla di Aruba. Y seguramente tin diferente noticianan interesante cu nos ta bay resumi pa bo. Sea cu escuchando nos via di radio, 102.7 FM, por ejemplo, den bo auto, of na casa, of na trabao. Of ta siguiendo nos via di nos canalnan visual. Sobre cu bo por mira nos, por mira e noticianan cu nos ta presenta. Sea ta via di nos Facebook di XFM, nos website xfmaruba.com of via di nos coleganan riba YouTube 24 ora y tambe Facebook 24 ora. Feliz atardi. Laga nos pasa di biaha pa nos titularnan pa e dia di awe, djaweps, dia 23 di februari. Awe, minister di Husticia, señor Rocco, a bishita señor Rocco Chong a bishita warda di polis na playa. Tambe de preparacionnan ta andando pa loke trata festival di un uh, di him, canto pa nos himno y bandera. Mirando cu otro siman caba nos 30 luna di maart pa loke trata de luna di nos himno y bandera. Awe mainta trempan ta tin un auto cu a pega candela tambe na playa. Nos ta mustra bo imagennan di esaki. Empleadonan di Diamonds International awe a pone trabou abou. Nos ta conta bo kico ta e motibo di esaki. Y tambe nos ta conversa cu cuerpo policial referente campamento. Den uh, luna di april ta acostumbra cu hopi hende ta bay campa. Nos ta tin par di aña sin campamento. So bay uh, scucha si tin algun conan nobo y kiko proceso ta. Asina ta. Esey ta algun di nos titularnan principal cu nos tin pe dia di awe djaweps. Pero nos tin hopi mas noticia cu nos ta bay ta compartiendo cu bo den e siguiente rato ta ki ora di 6 or di awe tardi a traves di XFM 102.7. Nos ta habri nos eh, informe cu e bishita di Minister di Husticia, señor Rocco Chong. Manera cu nos eh, por a sigui durante ultimo simanan, ta tin algun eh, malcontento di parti di e sindicato di polis pa diferente topico, entre otro landsbesluitnan, entre otro edificio di polis na playa, bulletproof vest y asina ta tin diferente otro topiconan cu e sindicato pues no tabata contento cu e minister. Sin embargo, awe merdia minister di Husticia a bishita e warda di polis na playa y nos tin e siguiente reportahe. Ta wak bek riba dos dia sumamente positivo. Ayera nos a bishita warda di San Nicolas, nos a bishita warda di Santa Cruz, nos a intercambia di idea, brinda informacion na tur e coleganan cu tabata presente, zowel e districtsleiding como cu e personeel mes cu tabata aanwezig. Awe nos a bishita warda di Noord y warda di Playa, tambe hopi positivo. Mi ta haña hopi importante pa por brinda informacion corecto, contesta pregunta, pero tambe scucha di nan nan ideanan, nan necesidadnan practico. E palabracion cu nos tin haci cu Korpsleiding ta cu banda di e procesonan regular cu tin, entre otro pa adkeri material, por ehempel, nos ta bay percura tambe pa na un forma mas cortico e necesidadnan cu ta wordo treci padilanti durante e bishitanan aki, na un forma mas rapido adkeri e materialnan aki. Pasobra manera mi a indica na diferente ocasion, tin un aumento den presupuesto pa loke ta goederenendiensten pa cuerpo policial di alrededor di tres miyon florin, dus tin espacio pa adkeri e materialnan aki. Nos lo sigui otro siman cu e mesun recorido aki na e cuater wardanan, pero nos lo atende e ora cu tur e justiciële dienstennan, dus tur e diferente departamentonan di recherche, pa scucha di nan tambe, haña informacion y brinda informacion. Pa locual tambe ta e tematica di uso di arma di candela. Nos a mira den locual tabata fin di siman di carnaval tabata tin un yu di un polis a awor a alcansa pa un bala cayente. Tin ya caba e idea di e cifranan di e armanan cu a worde entrega. Tambe a sinti cu sindicato di polis a laga sa cu nan ta preocupa cu e hecho cu nan no tin ainda of no tur ainda tin un bulletproof vest. Si, pa loke ta e parti di bulletproof vest mi ta kere ta un tema cu nos a touch base hopi bia. Mi ta kere ta importante pa splica ku e petishon pa atkerí e vèstnan aki a bin di alto mando di polis. Ora nos a haña e petishon aki, pa mi tabata hopi importante pa sa tambe ku sindikato di polis ta pará tras di e eskohensia aki i sindikato di polis tambe a indiká ku esaki ta e vèstnan ku nan kier pa e personal. Anto nos a aprob'é, nos a paga tur kos i awor aki nos ta en espera di e fábrika i e fábrika a indiká ku nan ta bai deliver e vèstnan aki den tres shipments. E prome shipment lo yega begin maart, anto consecuentemente e diferente shipmentsnan lo yega. Dus esaki tin tin atencion, tur cos ta paga caba y e ta e escogencia di sindicato di polis mes pa e compania aki na Merca y di alto mando. Pa loke ta e incidentenan, obviamente e tin nos atencion, for di diferente angulo nos ta atende cune, e parti legislativo, Nos ta trahando riba un konsepto di lei pa nos bai presentá esaki na Konseho di Minister pa oumentá kastigo pa loke ta tur kos ku tin haber ku arma di kandela, posishon, uso, numa ròp. Mi mester bisa ku e akshon ku tabata tin pa hasi entrega di arma, bo por wak e container rianan, e resultado a wordo presenta oficialmente awor aki na Ministerio Publico y na mi persona y nos ta satisfecho en todo caso cu locual a wordo entrega, vooral si bo wak e cantidad di municion cu a wordo entrega y e accion aki tambe lo sigui. Tabata Minister di Husticia, Rocco Chong, den su net na final di su bishita na warda di Playa, warda di polis. Awe tambe el a bishita warda di Noord y ayera el a bishita e warda di Santa Cruz y tambe San Nicolas pa asina conversa tambe cu e miembronan di cuerpo policial mes y asina ki escucha nan inquietudnan. Continuando cu otro informe aña aki ta un aña mas especial mes pa e organisacion di e festival di canto pa nos himno y bandera. Manera cu nos tur sa, dia 18 di maart proximo, menos cu un luna, Aruba lo ta celebrando su dia nacional, su dia di himno y bandera. Y pa bay celebra esaki, semper nos musiconan ta presenta composicionnan nobo. Den e caso aki, esaki ta wordo presenta tanto como na radio emisoranan, pero tambe esunnan cu ta participa den e festival. Nos a conversa cu organisacion pa sa con ta bayendo y kico ta ideanan pa e di 20 Edicion di Festival Canto, Himno y Bandera. Aña aki nos ta celebrando algo grandi mirando cu ta e di 20 edicion di e Festival Himno y Bandera Infantil Hubenil. Nos ta contento, nos no a laga e temporada di Carnaval stop nos di traha, nos a cuminsa traha ya caba manera cu Festival y Dande a termina. Inscripcion a habri ongeveer dos siman pasa, e ta cera djadomingo awo 26 di februari pa diesunor y 59 di anochi. Trekmento di lot ta 28 di februari pa seis or di atardi y asina cu secuencia oficial di e festival ta sali 1 di maart pa asina nos habri e luna cultural, e luna di nos himno y nos bandera. Nos ta contento na unda cu ya caba cu inscripcion no a cera ainda, nos a yega un total di 30 mucha cu hoben pa loke ta participacion di e festival. Nos tin un total ongeveer di 12 agrupacion musical cu a inscribi. Nos ta sperando cu e por yega na un 45, cu mas algun agrupacionnan musical acercando scolnan, acercando organisacionnan. Dus nos ta contento pa loke ta e E participacion den e festival ta uno grandi. Esey nos ta contento p'e, ta un di 20 edicion di e festival y ta na unda cu p'esey nos ta celebra esaki den grandi. Pa loke ta e tentnan, tentnan ta completamente sold out, dus no tin lugar pa mas hende, ta un total di casi 38 tent cu ta bay bende cuminda crioyo, cosnan dushi, artesania local, souvenirnan di Aruba, t-shirtnan, Temanan nobo ku ta selebrá pa loke ta 18 di mart e aña aki. P'esei nos ta kontentu. E plaza ta bai ta e lugar ideal pa loke ta e promé fin di siman di mart, ku ta 3, 4 i 5. Pasobra djabièrna 3 di mart ta e festival infantil, des kategoria 4 pa 6 i 7 pa 9 aña. Djasabra ta e festival hubenil, 10 pa 12, 13 pa 17 aña i djadumingu ta festival di adulto. E nos ta konta ku normal tur aña festival ta konosé un presensia hopi grandi. E festival ta gratis. E festival ta kuminsá for di seis or i mei i ta terminá den kareda di djesunor, mas tardá djesunor i mei, tur tres dia. P'esei nos ta invitá komunidat di Aruba pa bin sostené nos talentonan lokal, sostené nos muchanan, nos hóbennan, nos adultonan ku ta Traha duru vooral e siman e dos simannan aki pa nan bin presencia pa nan bin presenta nan cancionnan pa nan cultura. Tur aña tin festival tin su retonan pero e aña aki nos a mira e esencia di bo ta traha trempan tur cos ta cana na un manera nechi. Tur kos ta kana na un manera adekuá. Bo a aserká e kompositornan, areglistanan, mayornan, lidernan di banda di Trempan. Ya for di desèmber a anunsiá e fechanan di e festival. A aserká nos kompanianan lokal, nos empresanan lokal pa pa loke ta duna un man den e festival i ta na unda ku tur kos ta kana nètjes. Ta djis e festival mester bin ku nos por presentá un tremendo festival, un tremendo 20 edishon di festival Un Kanto pa Aruba su Himno i Bandera Infantil Hubenil. Dus nos ta kontento di parti Komishon Promove Kultura, nos ta kontento ku tur mayornan, lidernan di banda, kompositornan, areglistanan, coachnan, skolnan, organisashonnan ta invertí tempu den loke ta e festival aki i p'esei nos ta kontento ku nos ta kla. Tabata un di e motornan tras di e evento aki, naturalmente, ku ta e festival di un kanto pa nos himno i bandera den preparashon pa un tremendo edishon, esta edishon numero 20. Despues di himno i bandera, e siguiente aktividat grandi bo por bisa ta kampamento. Durante añanan di pandemia no tabata permití pa kampa. Den e kaso aki, tin hopi hende ku ta pendiente i ku e gana di bai kampa rònt di Aruba. Pa e motibu aki nos a topa ku vosero di polis, señora Liliana Rasmijn, pa konta nos un tiki di kiko por spera di loke ta trata e temporada di kampamento 2023. Usuarionan di binticuatro ora dot com, Temporada di kampamentu 2023 ta bai yega. Esei ta signifiká ku bo mester hasi petishon, bo mester tin permiso pa asina bo por kampa. Pero awe nos ta bai tin e vosero di KPA ku ta Liliana Rasmijn ku ta bai duna nos sigur tur e informashon ku nos mester sa pasobra ta hopi importante pa bo sa e informashonnan aki. E aña aki pa 2023 atrobe temporada di kampamentu ta bai kuminsá. Kon e prosedura ta pa pidi vergunning? Dus nos por djis yega, bin na un lugá, midi un pida tereno, kohele pa nos? No, no, no. Ta asina ku desde ku aña habri kaba tin personanan ku a kumsa hasi nan petishon. Dus bo ta bai na warda òf bo ta bai riba nos wèpsait ku ta www.kpa.aw, na unda ku bo por download e formulario i na unda ku bo ta yen'ele i entreg'ele. Kòrda bon, aña pasá nos a tin 188 vergunning ful Aruba duna, dus e aña aki nos ta expect ku mas hende lo bai kampa, dus hasi bo petishon mas rempan ku ta posibel, pasobra tin bia ta pasa ku famianan ta pidi mesun lugá, dus esun ku entregá promé, mayoria bia ta haya e lugá ku nan a pidi. I den e kas aki, kiko ta lokual ku bo mester pa lokual ku ta trata hasi petishon? Si bo ta ariba e formulario, bo ta haya tur e rekisitonan kaba, mane ku bo download e, bo ta bin ku bo ID, bo ta bin ku bo stampia, bo ta yen'el eksaktamente na e lugá ku bo kier. Tambe bo mester yena mas o ménos kuantu tent i kon nan bo ta bai pone ariba e lugar ku bo ta bai kampa, pasobra pa kada kos lo wòrdu kobrá mas o ménos, si mi no tin era, shete sinkuenta. I den e kaso aki tin algun por ta kos, material òf algu ku bo no mag di usa riba e beach? Si, ta asina den e permiso ora bo hayele bo ta haye tur e rekisitonan ku ta papia spesifikamente ku bo mester un trailer òf un tent, no ta permití nada di karton, nada di palet, kosnan mahos ke men durante e aña nan a purba hasi e kampamento pa e mustra mas nechi i konfortabel tambe. I un petishon ku ta wòrdu hasi masha hopi mes, esei ta number un, ta pa kuida nos beachnan. Ke men ora bo ta bai hasi barbecue bo absolutamente ariba e Santo Blanco no mag, na bo por hasi el esi na un otro sitio pero ku barbecue pit di gas, no ta permiti karbon. Tambe nos ta hasi enfasis pa bo tin un EHBO kit, tambe ta pone riba e permiso mester ta visibel ora polis pasa kontrola, bo mester tene den bo trailer of na bo tent, e mester ta visibel pa polis, no ku esun ku a hasi e permiso Dus ta doño dje permiso e momento y ta bay lag'e den auto of e no. Paso ki ta pasa? Polisnan ta pasa durante dia. E mesun polis ka pasa mainta por ta un otro ta bin pasa controla. Ke men tur dia durante e campamento tin un draaiboek caba loke ta e parti di campamento di parti di polis na unda cu nan ta pasa haci nan controlnan regularmente. Ku kuantu aña bo mag di kuminsá pidi permiso pa lokual ku ta trata e kampamentu? Asina bo ta mayor di edat kau bo por kuminsá hasi e petishon i na unda ku nos hasi énfasis hasié na tempu. Kòrda ku dia diesinku di mart ta último dia pa bo por hasi i entregá bo petishon di ora di ofisina, dus di ocho or di mainta te ku kuater i mei di atardi na kada na un di e wardanan di polis. Si Liliana kier duna un conseho pa comunidad di Aruba, kico ta e conseho y e mensahe pa locual cu ta trata Campamento 2023? Wak, ora nos ta campa, cora bo tin diferente famianan banda di otro, sea considera cu otro, vooral e parti cu nos ta haya hopi biaha cu nan ta yama polis ta e parti di muziek, dus corda cu den e permiso ta poni tambe den siman bo por tin musica te cu dies or y den weekend te cu diesdos or, Tanten ku bo no ta un molester p'e bisiña kampadó ban di bo. Esei ta algu nos ta pone énfasis. Tira un bista p'e chikitonan, esei ta hopi importante, pasobra tin bia mayornan ta bezi e ta hasi barbekiú, hunga dominó, e mucha ta dis hala bai ban di kanto pa evitá desgrasia. I si bo tin e mucha banda di lamá, plis zòrg pa semper tin un adulto banda di djel. Esei ta hopi importante. Tambe nos ta pidi pa mesun bon ku bo a bin kampa, Bo ta rema bo kosnan ultimo dia, bo ta bai ku tur bo kosa laga e lugar limpi. Kòrda e temporada di kampamentu ta kuminsá djadumingo dos di aprel, despues di diesdos or di mèrdia i e ta kaba djadumingo dieseis di aprel. Ke mi mesun bon ku bo a kuminsá, mesun bon bo ta bai. Tambe no ta permití promé ku e dia òf e ora pa bo reservá lugá. Dus esei absolutamente ku no, pasobra ora polis bin topa ku e ophetonan, e ta lanta nan i bo tin chèns di haya un but tambe. Usuarionan di 24 ora dot com, esey tabata ta sigur Liliana Rasmijn, vocero di KPA, cu a duna nos sigur tur e informacionnan cu nos tabata tin mester. Corda subi riba nan website na unda cu bo por haya e formulario, yena esaki y Corda tur e rekisitonan ku nan ta pidi. Kampamentu ta na aprel. No bai wara te na e ultimo momento pa bo hasi permiso. Corda kiko Liliana tambe bisa, Siguridat ta algo hopi importante. Corda wak bo bo tira un bista riba e muchanan i mas ku klaro wak pa nan tin chup. Safety is first. Alright? Mi nomber ta Leo Geerman. Tras di camera sigur nos tin Theodore de Jong. Aki nan mes for di Arashi, pero prome ku nos bai, Ami ta kla pa kampamento. Abo? Leo, tene pa mi. Y asina y nos colega Leo a drenta lama en pleno dia. Asina ta, nos ta preparando pues pa campamento na Aruba pues que ta comienza naturalmente um, dia 2 de april, manera que vocero policial avisa dia 2 de april, esa que ta comienza na nos dushi isla de Aruba, na diferente caminda um, rond di Aruba. Bon, continuando cu otro informenan den uh, nos uh, news flash uh, di awe. Uh, ta asina cu entrante dia 3 di april nos uh, isla Ruman Bonaire ta habri tráfico marítimo cu Venezuela. Aruba a anuncia cu si tur cos uh, bai bon y Venezuela cumpli cu cierto requisitonan e lo conta pa Aruba pa dia 1 di mei. Sin embargo, Bonaire ta un tiki mas trempan dia 3 di april. Entrante 3 di april por renoda tráfico marítimo cu Venezuela por medio di un permit di importacion di berdura, fruta y material di construccion conforme condicionnan. Dia 31 di januari, e di tres consulta técnico entre Reino Hulandes y Venezuela tuma lugar. Entidad Público di Bonaire hunto cu Aruba, Kòrsou y Hulanda a forma parti di e delegacion di Reino. Dia 19 di februari 2019, Venezuela unilateralmente a cera frontera cu islanan ABC y un biaha mas a cera espacio aéreo te cu 30 di april 2023. Sin embargo, Entidad Público di Bonaire ta dispuesto pa acepta e proposicion di Venezuela pa yega na un reapertura di e frontera den fase. For di 3 di april 2023 por reanudá tráfiko marítimo ku Venezuela pa medio di un permit di importashon di berdura, fruta i material di konstrukshon konforme e kondishon, eksigensia i proseduranan eksistente i dependiente di e estado operashonal di e kompanianan marítimo i e wafnan di salida venezolano. Haciendo asina, Colegio Ehecutivo ta spera di baha e costo di bida mas tanto ainda na Boneiro. Despues lo mira si otro trafico tambe ta posibel, entre otro trafico aereo. Esa ta informacion relaciona cu e trafico maritimo cu nos isla ruman Boneiro. Continuando cu otro informe, ta asina cu durante ultimo añanan e cantidad di casnan, apartamento, condominio na Aruba cu ta wordo usa pa asina yama vacation rentals, no solamente Airbnb, pasobra tin otro companianan tambe, otro organisacionnan cu ta ofrece casnan aki, pero e cantidad a sa di crece grandemente te cu a dicidi di forma un, un organisacion. Awe ta tin un ruta di prensa na unda cu e organisacion a elabora un tiki riba diferente punto cu ta regarda e Airbnbs. E press conference ta prome pa duna danki na na Minister Geoffrey Wever pa e iniciativa, pa e studio, pa e casnan di pa hendenan local, tambe pa pone nos mes na disposicion como e profesionalnan di vacation rental na Aruba, ya cu el a wordo menciona cu cu un di e causanan di e di e casnan local, e dificultad pa haya casnan local pa pa hende local ta e vacation rentals. E ora pa asina nos por duna nos feedback, pa asina nos por duna cierto factsnan y e knowledge di e vacation rental industry na Aruba y tambe pa Asina nos yuda hasi un mihó desishon pa gobièrnu. Kuantu vacation rental boso ta manage aktualmente? Wèl, anos personalmente, nos kompania ta handle rònt di 150, na Aruba tin rònt di 3600 i e ta kresiendo. I e ta importante pa asina limitá i mehorá e kalidat, standarisá pa asina tur hende por por tin un konfiansa ku ora nan bin Aruba nan ta tin un bon vacation rental i tambe asina nos por tin un mihó kontrol di e kalidat pa nos turista. Promé nos ta nos semper a yega rekomendá ku mester tin un registration, mester tin un manera pa asina sa presis kuantu tin. Awor aki nos ta Guesstimate cu tin 3600, por ta tin un tiki mas, por ta tin un tiki menos, pero mester tin informacion concreto cu awor aki niun hende no tin. Si tin un registration cu ta unda tur hende mester cumpli cu cierto requisitonan prome cu nan subi online, e ora lo tin un control di ken ta e doñonan, cuanto tin y asina busca miho solucionnan. Otro cos ta mester wak kico otro ta causa e problema di e Sustainable housing of e casnan pa hendenan local cu por ta no tin nada de ver cu e vacation rentals. Tin hopi otro cosnan mane e material di construccion a subi, e shipping di productonan a subi, e labor, escasez di laboral construccion cu tin tambe ta haci cu e prijsnan ta subi y asina busca kico ta e miho balance pa e isla. Pasobra e vacation rental industry tambe ta trece hopi placa na full e isla y nos nos no por kita esey fe otro. I think Aruba really has an opportunity here to make a difference in the Caribbean. Uh, um, we know from guests, they've told us that they love Aruba because it's so safe. They can easily get around uh, in, in the island without having to worry. Um, and I think that's a real opportunity to grow that the market uh, um, segment. It's, it's booming um, in travel in general. Um, millennials and, and Gen X uh, um, prefer to stay in vacation homes over hotels. They want that authentic, real experience uh, when they travel around the world. Yeah, absolutely. It depends also a little bit the reason of, of travel. If it's just two people, um, they will probably most likely stay in a hotel. Doesn't make sense to rent the whole entire house uh, um, just for two uh, people, two travelers. But if you're traveling with family, the grandparents are joining, or, or you have uh, kids, then a vacation home is, is ideal. You have the pool, you have the kitchen, uh, you can cook up uh, meals, enjoy the, the um, vacation together, and then explore the island uh, uh, while you're here. So here in Aruba, we manage around 80 uh, vacation homes. Um, we also manage properties in Orlando and in uh, Miami. So 400 and, 450 uh, properties uh, across the different destinations. Uh, nos ta aki pa presenta 10 punto di accion pa vacation rentals na Aruba, pa haci miho responsible y sustainable vacation rentals na Aruba. E 10 punto um, conta nos un poco di nan kico nan ta y pa asina duna na minister Geoffrey kico ta boso punto nan exacto cu boso ke bin cu nel. Meneer Wever tin un hopi bon punto. Nos mester sa kico ta. going on na vacation rental na Aruba. Anto Minister Wever kier data. Anto esey nos kier tambe pasobra nos no por asuma cos. Por ehempel affordable housing e ta assumption ta vacation rental ta to blame pa e costo e high cost di un cas na Aruba. Paso rond mundo e studio ta bisa e no ta no ta tin un effect. Un cas di seishent shete mil 700 mil dollar e no ta affordable housing, se ta full otro cos. Anto e e studia meneer Wever wil e nos ta aplaudi pasobra esey ta algo nos Aruba mester. Aña pasa nos a haci un studia caba di social y economic impact anto nos tin hopi data caba anto eigenlijk nos kier sinta den mesa cu e e gobierno y e inspector paso nos tin hopi informacion paso nos ta nos ta traha tur dia den vacation rental nos ta expertonan y nos sa hopi hopi cos. E tin tin cuater cuater pia di hospitality hotels cruise tourism timeshare y alternative accommodations pero alternative accommodation no ta alternative mas e ta mainstream anto Awor ta 50 por ciento di lodging opportunities na Aruba ta vacation rentals. E ta 3000 vacation homes, e ta ongeveer 8000 kamber. Anto e ta un enormous drive pa economia di Aruba. Anto e 5000, mas di 5000 jobs cu ta involved directly y indirectly cu vacation rental ta hopi hopi importante. Pensa pool boys, jardinero, car rentals. Typically e hende di ta huur un cas nan ta bay nan ta bay rondo Aruba. Ok, anto e placa ta destrui mas na na tur na na Santa Cruz, nan ta bai Baby Beach, nan ta bai nan ta bai Zeerovers, nan ta bai na tur caminda. Ok, so nan nan ta kende na un un lugar. Anto e ta e ta echt un driver pa e economia di Aruba. So e ta ongeveer 478 miljoen dollar cada aña. Esey ta un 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 cifra conservativo, pasobra esey ta e cifra di aña pasa. Awor aki e ta e ta mas alto caba. So. Despues tabata dos di e representantenan cu ta den e organisacion di Airbnb's, otro Vacation Aruba y Cas Solar. Continuando cu otro informe, informacion aereo cu Colombia a drenta awe. Mientras aki ta tumando lugar reunionnan na Colombia. Diferente persona, diferente compania, organisacion uh, di turismo ta na Colombia pa loke ta trata e reunion ANATO. Durante e reunionnan aki a logra di finalisa un acuerdo importante entre Aruba Tourism Authority, Aruba Airport Authority y e compania Wingo. Trata aki di un acuerdo pa un ruta nobo na Colombia. Trata aki di e destino di Cali, Colombia y Aruba. E acuerdo ta indica cu e prome vuelo lo ta dia prome di juli di e aña aki caba. Lo bay cuminsa cu vuelonan dos biaha pa siman tanto riba djaranson y tambe riba Djasabra. Presente na e reunion di parti di Aruba tabata señora Ronella Cruz, CEO di ata, Sanju Luiden, CMO di ata, Jordan Schilken, director di ata na Latinoamerica, Joanne Meux Arends, Aviation Business Development Executive di Triple I. Equipo di Wingo na e reunion a consisti di Andres Camilo Franco, gerente di comunicacion, Simon Maya, gerente di mercadeo, Olga Trujillo, gerente comercial di mayorista, Fernando León, director di planeacion di red y Marcela Chavez, lider di marca. E inauguracion aki ta uno sumamente importante pa ambos eh, partido. E inauguracion di ruta aki di Wingo ta yena nos cu entusiasmo. Colombia ta un di mercadonan mas importante cu Aruba tin y pa e motibo aki nos tin como meta pa sigui conquista e turistanan Proveniente di e pais ei. Pa 2023 nos tin un meta di mas di 37 mil pasahero for di Colombia. Hunto ku nos sosionan lokal i den e merkado nos ta traha tur dia pa duna bishitantenan alternativanan nobo pa yega nos isla. Nos ta kontento di por a logra e ruta aki i ta invitá bishitantenan di e área di Cali pa bishitá nos tambe, segun Ronella Cruz. Wingo ya ta bulando for di diferente ciudadnan manera entre otro Bogotá y tambe Medellín pa Aruba y for di prome di juli ta añadi e ciudad di Cali. Den otro informe que to bai nos ta den lo que ta trata investigacion di e caso Quihi, na unda cu tin dos ex representante of dos ex miembro di gobierno cu ta bou di investigacion. Un di nan ta señor Edison Briesen. E caso aki señor Briesen ta of tabata ocupa diferente posicionnan den diferente companianan di gobierno of semi estatal. Pa cu esaki nos colega Marco Espinosa a topa cu Minister Geoffrey Wever y a puntrele tocante un informacion cu tin ariba caya. Tambe tata tin de parti di señora Cruz un ponencia siman pasa ora cu tata tin e caso Quihi cu e señor ex minister Eddie Briesen ta nombra den un di locual ta comisario di TDEA NV cu ta e compania cu lo eherce entre otro transshipment. Di su ponencia el a sinti cu esaki tambe ta un tiki falta di integridad kisas pa tin un persona asina aki nombra como comisario den un NV cu aparentemente si mi no ta hera prome cu aña of despues cu aña a cambia. Raiz a firma un MOU pa asina aki bai explora e posibilidadnan di sigui cu e proyecto di fast ferry. Señor Briesen ainda tambe ta den e comisario aki of el a laga e funcion aki? Mi no tin niun informacion di esey. E trabou cu nos a inicia e MOU cu of no tin MOU ainda. Ami cu Minister Arends a hiba un peticion Ministerraad pa nos engage un consultant internacional pa yuda nos cu e parti di sondeo, preparacion pa e fast ferry y nos a reach out na e Minister na Corsou, Minister Senchi di Economia pa wak si nan ta dispuesto y nos ta preparando un MOU pa firma cu Corsou, pero nos no tin ningun relacion y ningun conversacion cu ningun empresa caminda cu Edison Briesen ta ta comisario of ta envolvi, no ta envolvi den e den e proceso aki. Navigating the airwaves. Taking, taking, taking over everything. With XFM 102.7. Told me my favorite place was Stacy, and now nigga shutting down Roof Chris. Yeah, 5:56 in the morning, push start, start my car. I feel like an astronaut when I'm whipping up double R. Curbside valet at the penthouse, go right up. I've been in the cloud, I've been on that stuff. All of my bad bitch farm, I'm pulling up these hoes, know I'm true to this. Told me my favorite plate was steak, so now nigga close down roof, Chris. Standing up just like. like a stallion, she drippin' Manolo. You know that was Louboutin. I can go Phantom, Space Coupe, roof missing. You know how I'm coming about you, baby, it's whatever. I let you have your way, yeah. I can't keep my hands off of you when we together. I wanna feel it all. Really, you never ask for nothing. Anything you want, you just gotta say it. Whenever you need me, know I'm coming. Cause when we make love, you give me all I want. When you bad like that, you know. Anytime you ever need me, I'm just here to make it easy. Baby, when you bad like that, you know. New Chanel for your bag. I'm in love with how you throw it back. When you bad like that, you know. It's a lot of with a name, but I'm the one that ease your pain. I know you know I know. I give anything. I never say no. No, no. No, no. Oh, no. No, no. I don't even know your name. Come and let me entertain you, shawty. I've been feeling for you all day. Let me drop it in your cash app, babe. Love the way that you came natural. Easy decision. And I'm not here to complicate. I compliment your smile, say have a blessed day. You know you bad as hell. I don't wanna play no games. Bad like that, you know. Anytime you ever need me, I'm just here to make it easy. Baby, when you bad like that, you know. New Chanel for your bag. I'm in love with how you throw it back. You bad like that, you know. It's a lot of with a name, but I'm the one that ease your pain. I know you know I know. Yes, I know. I give anything. I never say no. No, no. No, no. No, no. No, no. Hace mucho te quería ver. Cuando era mi novia no salía, si ahora hasta te gusta aprender. El tiempo que pasamos juntos como que lo dejamos perder. Yo sé que estoy borracho, pero recuerdo lo rico que bailamos, bebé. Tú y yo, bebé, haciendo de todo. Tú estás pa' andar con este gato, no con ese piro. Tú estás solita y yo también, también estoy solo. Tómate algo, vamos a perrear, a hacer de todo. Que los panas míos a tus amigas le hacen coro. Tú estás pa' andar con este gato, no con ese piro. Tú estás solita y yo también, también estoy solo. Tómate algo, vamos a perrear, a hacer de todo. Que los panas míos a tus amigas le hacen coro. Te lo di todo. Toda la noche yo te pienso cuando tomo. Ando mezclando la pastilla con el romo. Y a tus exnovios yo les ofrezco pomo. Todos los parceros hablándome de ti. Te mandaba canciones en el cole en un CD. Estábamos a fuego y lo nuestro lo dividí. Toda la noche prendo, yo estoy pensando en ti. Yo sé que estás cansada de tanto mirar. Buscando algo que no será igual. Yeah. El cuerpo que te hiciste lo quiero estrenar. Te compro una cadena pa' verte brillar. Estoy haciendo de todo. Tú estás pa' andar con este gato, no con ese piro. Tú estás solita y yo también, también estoy solo. Tómate algo, vamos a perrear, a hacer de todo. Que los panas míos a tus amigas le hacen coro. sounds in the 297. The hottest. XFM. XFM 102.7. Do it one more time. Do it one more time. When the lights are low and we're going home. Just you and I, you and I. I know I'll be fine as long as you are here tonight. And you know that if you go down, I go down. Pick you up again, call on me now. You know how. Let me be your friend. If you go down, I go down. Lift you up again. Do it one more time. We'll be fine, baby. You and I. We'll just try. Do it one more time. Get it right, baby. You and I. We do it one more time. We do it one more time. When the lights are low and we're going home. Just you and I, you and I. I know I'll be fine as long as you are here tonight. And you know that if you go down, I go down. Pick you up again, call on me now. You know how. Let me be your friend. If you go down, I go down. Lift you up again. Do it one more time. We do it one more time. We do it one more time. We'll be fine, baby. You and I. We'll just try. Do it one more time. Get it right, baby. You and I. We do it one more time. The attitude. We do run the game, the style. I just pull up with a whole lot of swag. Ay. The music. Everything you're looking for to get you through the day. The future now in one station. XFM 102.7. As we proceed to give you what you need. You wanted it, and we're bringing it. Bringing it like that. The evolution. Creating ripples on the airwaves. The future of radio is here on XFM 102.7. Oh, nos disculpa, nos tabatin un error tecnico cu nos tabatin nos riba un break chikito, pero ya caba nos ta casi na final di nos edicion aki di News Flash pa awe djaweps. Ayera tabata e dia cu Parlamento a trata e ley di donacion cu gobierno haci na institucion Qredits. E caso aki prome cu e ley a pasa, cual e ley a pasa den oranan di atari, nos a conversa un rato cu lider di fraccion di partido mas, señora Marisol Lopez Tromp, kende tabata tin su opinion ariba e tratamento di e ley aki. Sí, ta asina ku tur e preguntanan ku m'a hasi den primera tanda i ku m'a kuestioná Minister Xiomara Maduro, ku awe Minister Geoffrey Wever a bin na su lugá i kaminda ku nos tur por a wak, e no a kontestá ni un dje preguntanan ku m'a puntr'é riba e parti ku loke Raad van Advies ta señalá. I ami a usa netamente argumentonan aki paso nan ta e kolegio halto ku nos ta haña konseho di dje riba leinan. I profundisando riba e parti ku nan a trese padilanti, esensia ta ku no ta eksistí ku bo ta aprobá leinan òf bo ta trese leinan nobo kaminda ku bo ta bai bèk den tempu pa kita bo responsabilidat, bo accountability, bo, laos bisa, bo ta wòrdu eksonerá, bo ta kita bo responsabilidat di tur e handelingnan ku bo a kometé. No ta eksistí ku bo por hasié bayendo bèk den tempu. I mi ta bai enfatisá esaki. Nos a tin un reunion siman pasá ku Rekenkamer di Aruba i Rekenkamer di Hulanda. Mi tabata den e reunion aki huntu ku vários kolega di diferente dje frakshonnan den Parlamento. I lo mas prinsipal ku m'a puntra ta na esnan di Hulanda, ta eksistí na Hulanda ku bos ta trata leinan ku la nos bisa despues di tantu aña, bo ta trata nan den parlamento, anto bo ta e plakanan di pueblo ku a wòrdu pagá òf duná, anto den e kaso aki e minister ta wòrdu apsolví òf su responsabilidat ta wòrdu kitá di kosnan ku por a bai fout den e proseduranan, den e akshonnan ku el a tuma, desishonnan ku el a tuma. Boso ta kita e kulpabilidat òf e echo di por investig'é ku terugwerkende kracht, ke men bayendo bèk dos tres aña? El a kontestá, No, esei no ta posibel. Kual mi tambe sa, ke men pa bin parlamento pa bin fix un ley despues di tres aña di pandemia caba ta fastioso. Pero nos bisa ok, pa pone cuadro legal pa un ley cu no ta tin e tempo ey paso tawata pandemia. Pero no ta posibel si cu bo bin bisa despues di tanto aña cu tur loke a pasa e tempo ey sin cu di acaso ki ni raportenan por a presenta di kico precies a sosode, gewoon e ta conta un storia, anto bo ta worde absolvi di whatever cu por tin cu por a bay robes. Cu otro palabra, tanto bal Bo tin un leynan manera di integridad, ley di contabilidad cu ta pone cada minister responsabel personalmente. Otro punto, mi ta scucha e colega di Raiz cu tanto e partido a bisa cu nan no ta Sinterklaas, nan a bisa esey varios ocasion, y cu nan ta bay traha diferente, awe nos ta wak practicamente nan lo bay sostene e ley aki. Imposibel bo ta bin cu un carta cu nan a Duna bo manera un dictee wak esaki ta loke a wòrdu manda parlamento e tempu ayá, pasobra bo me no ta tei. Anto e karta aki bo ta les'é, anto bo ke hinka ami komo si fuera ku paso mi ta sintá den un ministerraad, ku por sierto e tempu ta ta puro zoom dor di pandemia, pero oke, bo ta den ministerraad, anto abo tambe lo tin kulpa òf bo tambe lo mester tawata sa. Básikamente e no sa e leinan ku ta bisa ku ni maske desishonnan wòrdu tumá riba maneho, whatever, den ministerraad, Kada minister tin su responsabilidat ministerial personal. Esei. Tabata reaccion di lider di fraccion di partido mas, señora Marisol Lopez Tromp. Aruba Seniki tambe nos yega na final di otro edicion di News Flash pa awe riba djaweps, dia 23 di februari. Masha danki mes pa sintonia. Naturalmente invitacion ta keda pa mayan djabierna, mayan djabierna dia 24 di februari pa e siguiente edicion. Ariba djabierna nos ta tene hopi light, nos ta mas tanto ku música. Den e caso na ei hopi biaha nos no ta riba Facebook, pero e riba por sintonisa nos si riba XFM 102.7 radio y tambe riba nos website xfmaruba.com. Y informando bo, informando bo pues ku for di otro siman, quedao pendiente pe dia, Bai tin un cambio, un cambio nobo, un cambio cu ta kere cu lo cai na grado di tur nos oyentenan y nos siguidónan hunto aki den News Flash. Cambio chiquito den lo que te trata e formato y tambe un sorpresa asina ta. Quedao pendiente di rednan social, lo bo bai mira lo cual ta bai bini den News Flash tur atari di 5 or pa 6 or. Asina ta quedao pendiente pesey. Next up, Sharkario Periódico Show. The best sound with the.